Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 8 mac, 2025, aziyar din óilde buidbar. Aññí aziya onorár muúntu breaking news loiyóre házir óiyi. Onorá The Arkan News or Rohingya Real Voice of Arkan or fokkóttu onorá fottí ekzonoré estokbal gorá zar. Mondhúr uttore Arkan Rohingya Salvation Armyr hámela óite loiyóre, endilla Mog bagir lorasora óite loiyóre, Bangladecór faráibolla bóliyóre 300 háñsa-háñsi Mogor toiyari. Arkan Rohingya Salvation Armye 11 taríkor mazé Mog terrorist gurufore mariyóre thal-thal banai félaiyé, endilla Mogor midiyattú accept goijjé de yían, kobul goijjé de yíanor report. Ar endilla fuaindór Rohingya kemfor lekáfora bondó ónor duara fuain kélaitó zaiyóre ikká uikká zar mazé Musuni kemfo ziyán néki Teknaf elakar mazé uggúa cícu maiyafuar moot. Endilla Arkanor mazé Rohingya musúlmanor maiyafuain ókkolóre Mogor maiyafuain ókkolé nasta ogáira hábaibolla hoiyóre invite goijjé dé, Bañali rakiyóre hána hábaiyé, endilla ekkán report. Yárbaade zaiyóre fura Rohingya refugee kemfor mazé zedún néki Rohingya musúlman ókkol asé, iínor report.